Pamiarsa, Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI Pusat, mawali nglaksanayang Dharma Santi Nasional warsané mangkin ring GOR Ahmad Yani, Cilangkap, Jakarta. Ring galah inucap taler rauh Menteri Agama Republik Indonesia Nasaruddin Umar. Parisada Hindu Dharma Indonesia Pusat mawali ngamargiang Dharma Santi Nasional. Puncaknyané mamargi meriah ring GOR Ahmad Yani Mabes TNI, Cilangkap, Jakarta, antuk ngrauhin samian umat Hindu seluruh Nusantara. Wénten taler Menteri Agama, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Pratikno, Menteri PPPA Arifah Fauzi, Wakil Menteri Pariwisata Ni Luh Enik Ernawati, Wamendukbangga Ratu Ayu Isyana Bagus Oka miwah Ketua PHDI Pusat Wisnu Bawatanaya, Manggala Prawartaka I Gede Narayana, miwah tokoh-tokoh umat Hindu. Menteri Agama Nasaruddin Umar ngapresiasi Dharma Santi sané kaanggén selah rekonsiliasi sosial miwah spiritual. Dané ngawewehin Dharma Santi Nasional warsané mangkin ngunggahang patitis manawa sewa, madawa sewa, antuk manggih Indonesia Emas 2045. Patitis inucap taler ngulengang indik nilai pangabdian pantaraning krama, cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Suci Nyepi tahun baru Saka 1947 dengan penuh damai dan kebahagiaan. Hadirin yang saya muliakan, dalam tradisi umat Hindu, Dharma Santi memiliki makna sangat penting, bukan sekedar pertemuan seremonial, tetapi merupakan wujud nyata dari rekonsiliasi sosial dan spiritual. Setelah menjalani prosesi penyucian diri secara personal melalui Catur Brata Penyepian, umat Hindu kemudian memperkuat ikatan sosial melalui Dharma Santi dengan saling memaafkan. Ya, dalam Islam kita sering kenal halal bihalal, mempererat persaudaraan, dan meneguhkan semangat gotong royong. Inilah momentum pemulihan relasi dengan sesama manusia, dengan alam, dan dengan Sang Hyang Widi Wasa. Manggala Prawartaka Dharma Santi Nasional, I Gede Narayana ngunggahang patitis anggén cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, tur kadadosang refleksi nilai-nilai spiritual Hindu, gegiras kebangsaan ring sajeroning manggih Indonesia Emas 2045 sané inklusif, berdaya saing, tur sukerta. Teori belaka, tapi kita juga mengimplementasikannya dalam setiap tahapan, dalam setiap kegiatan, yaitu dengan berbasis pada Tri Hita Karana, kepada Tuhan, kepada lingkungan, dan kepada manusia, sesama manusia. Dan sudah kita laksanakan. Bapak Menko, Bapak Menteri Agama, Ibu Menteri PPA, dan Ibu-Ibu Wamen, Dharma Santi Nasional juga merupakan momentum simakrama silaturahmi nasional yang dihadiri oleh seluruh umat Hindu, perwakilan-perwakilan umat Hindu, seluruh tokoh-tokoh nasional Hindu, dan juga perwakilan dari para pejabat. Dengan demikian, kami mengharapkan perayaan Dharma Santi ini tidak hanya sekedar ritual belaka, tetapi juga memberikan manfaat, memberikan faedah yang berguna secara konkret untuk kemajuan Indonesia, sesuai dengan tema, yaitu Manawa Sewa, Madewa Sewa, mewujudkan Indonesia Emas. Dan terakhir dari saya sebagai ketua panitia. Indiké inucap taler kawedarang Ketua PHDI Jakarta Barat, I Ketut Sukadana, sané ngwedarang Dharma Santi taler pinaka cihna umat Hindu, mangdané saling masimakrama pantaraning umat Hindu tur agama. Terkait dengan perayaan Nyepi yang sebelumnya kita rayakan secara bersama-sama. Nah, Dharma Santi ini adalah merupakan wujud nyata daripada kita selaku umat Hindu untuk melakukan simakrama di antara umat kita Hindu maupun kepada umat-umat yang lain dalam rangka untuk menumbuhkan toleransi kerukunan umat beragama, baik kepada sesama umat Hindu, kepada non-Hindu, maupun kepada agama-agama yang lain. Di samping itu juga, Dharma Santi ini adalah merupakan wujud untuk menumbuhkan sikap saling menghargai, sehingga rasa persatuan dan kesatuan bangsa ini bisa terwujud dengan baik. Saking Jakarta, Ketut Sumadiasa nguningayang.